Jotono hambai tini Maharaj Pradut Kishore Manikoni oro finally programo ambo phai manjak mangkha boni bagi tini bono kha kahamribo tai Tipra Mothani chairman, vice chairman, general secretaries, tai executive members, tai oro Sikh Labodol ani chalai 75 years ni sarka tongnai 75 years ni bisingo tongnai tai tabok tini ang lugmani joto kawang khlachini young group chongbo salsa young group ongoino Tripura ni kabeng kobung joto na chok mai ma thangai andolon khai chung chini ha kapil nani ro ain Sinam Rikha Autonomous District Council ro chung andolon khai no tini ADC chung nukmangkha ebong chini bo ani byaktigoto bo tabo boyos bang reruk chini phan bo komong reruk chini sikha ro narong khetai naroni phan bang reruk nani jora phaikha naro bakha krungsa monglai nai tabok chini ADC election ADC ni bagai je chung struggle khlai nai je chung sobare nai tabok botong kho chung say 66 67 tini prai 55 bosor chung chini ha tini bagai chung kok sal phayo naro siwo tabok ni youngster ro naro oboni naro no sanai kring khlai chung haiti brok ba zero chung haiti brok naro lathiri oi chung no khipun naro mungsa khoti ongjak yongnai haipun naro itihas Tripura ni songram ni itihas naro sinai nango boni bagai tini ang jotonoma koyo je chung bubagra chini Maharaj ni je nahumung je greater Tripura land abo chung bo chini mothani chung support di oi bhaite kahamong nai bhaite bono chung tlangai abo effective bidhate chini hawong mano abo kopui khaina nyong khlai chung dabi simi bai maya chini bisingo love affection sacrifice bakha chini tonglai nanglai khorok basuk chini ha ke philnani chini Bisram Ghosh ni ase pase bokawama chini Tipra saro boini chini makhang soldier ni thani ha phalmani abo bina payment bina rang ke philnani wo chung phirok manai kabama tomorobo kintu narawo siaungoino chini andolon no narau moitu khlaya oitu bongya hamjakya na omkhana abo khub kintu sin abo sumsok je koboi manai narau koboi ma sinai tini chung je khlai phaikha tabok salsa angbo lai thangnai haipro tini ang joyfully bakha tong thok mai toi ang simang lung thang puno ang bakha tong thok jaknai tini chini bubagra Maharaj Pradut Kishore Manikobo chini contribution chung andolon khlai phaimani no bokhub respect khlayo এবং বনবার আশা chung যখন samung tai tang maya lore maya apuro jottoni chini Tipra sa ongoi bo kroksa chung baskango mannai chini tongthok mani zora chini satok pitok omani zora ro puno chini Maharaj Pradut Kishore nini ani bagai chini hawo bachane ni ongthung angbo bini babu Maharaj Kirit Bikram election baca puro Sachin Lal Singh bini nogo thangai bono khulumoi parliament members khlai kha apuro ro hoiteno angbo bini pokkeo ambasaro go dolubari gate go election ang samung thangai phayo boni boy chini je ras poribar no chung je tabok jo bakhari mani abo kintu khub kaham no chung bhai tui kaham nang buchi nai nang nai Saint Paul samane hai toi
I have fought a good fight. I finished my course. I have kept the faith. Nung judo play money. Nung coba play money. Nini tamo nung play money. Nini bakha wansuk mong zora. Nini bakha je nung ma mani zora nung ma play nai. Abo play pai play no. Nini bakha was santiong nai. Haitoi no angbo bikra chakra charai. Oite no ang play money. Tini 65. Je Sengkra Grok Paimani, MNF Mizorok Paimani, Aprohiten Angbot, Pling Plang Gurilay, Saratri Prano Kabeng Kabang Klairitum, Andron Maklai Payo. Approaching principle, Chini Ha, Chini Jati. Tinibo, Chini Bubagar Zokan Onkorka, Bonachung Kaham Toi, Bonachung Lama Maprum Lai, Baksong Gabini, Honorocom. Sarthorok nayo hai betongo borok obo borok ba chini obo telo borok tomo hai phone chung nai tamo lama jela ma himmani ulama wo bo leng jatoi leng phuna thom haras chung tong ble abo chung sanani oro khoro besek tong chini lama chung no ba hai sanai kroi kintu tini je 75 76 bosor ni saka tong nai aro khorok busak tong angsia naraba nischoi siwo jungja andolon khai mani aboni taibsa abo support bini support pillar abo cheni Maharashtra ongnani bagai bono ba angjora jora ma koyo sawo ebong oro je cheni youngster rok cheni next generation rok tongnai ro narao abo bakhau tongnai narao bo juddho ma khlai nai lorai khlai nai Narani khai thai pai nai nung je bisosto moi samung tangmani St. Paul's ni ko khai teno nini bo ba khason tustong thong tini ange se BK Frankhol jodi ano sungkhlai nini tamo namum tini tamo bakha ang tini saimano I have fought a good fight I have finished my course I have kept the faith abong saimano tini chini ha chini jati ni bagai chung je khlai mangkha chung khlai kha ko boi toino khlai kha je Mamane toy ani loge safara khoroksa Ananto Dev Burma tongo takhu botini tipra mothani vice chairman ang bakatong thokjago tai Sridham Babu rok tongo tai Chittu Babu rok tai Onimesh Babu rok brao onek learned brok tongo history sinai tongo brao itihas na chung bakatonoi no jukti chung phunugoi ma agong nai nango tabo NEC board phainai borota mo chung kathalai khlainani Isa masa ani chajak yong mano, bini chajak yong mano, ani bakha haitei bong yong mano, hai puni chung for greater interest. Tini jotoni kaham ni bagai greater Tripura land, bhaitei chung bono songnai, bhaitei bini mechanism bono implement khai nai, abono chung ma wansuk nai, abong tini orojo khai nai, jotona tai bisa ang kha kaham riwoi, tini ang oro phai INPT ni president ongoi sanani sujug rika ang oro na management ko pinti no makha kahamriwo ang upujukta ongya inefficiently unworthily ang upujukta ongya ong tetoi puno ano samoy din bagay I thank you everybody God bless all of you